Ahojte, som Zuzana a som vaša učiteľka slovenčiny. Hola, soy Susana y soy vuestra profesora de eslovaco. Ahoj Zuzana, som Slovenka, ale hovorím po španielsky. Soy Slováka, pero hablo español. Naučíme sa spolu po slovensky. Aprenderemos juntos el eslovaco. Jej, to je super. Qué guay. Po slovensky sa hovorí na Slovensku. El eslovaco se habla en Eslovaquia. Slovenčina je veľmi pekný jazyk. El eslovaco es un idioma muy bonito. Aj mne sa veľmi páči. A mi también me gusta mucho. Slovenčina je dosť ťažká, ale dá sa naučiť. El eslovaco es bastante difícil, pero se puede aprender. A čo treba robiť, aby sme sa naučili po slovensky? ¿Y qué hay que hacer para aprender eslovaco? Treba sa učiť gramatiku, slovíčka, veľa hovoriť, čítať a počúvať. Hay que estudiar la gramática, las palabras, hablar, leer y escuchar mucho. Dobre, tak sa teda ideme učiť. Bien, pues vamos a estudiar. Už sa veľmi teším. Ja me alegro mucho.